Tang salphungo pukhirini twio kulugwi thwikha bisibachi omorni khoroksa hamjwk, mung Shemuli Guwala. Tang salphungo nok ganani pukhirio ri sunani thangwi pukhirini twio kulugwi thwikha o hamjwk. Patimung Dharmanagorni Purbo Chandrapur amchaio. Tang salphungo nok ganani pukhirio ri chum sunani thangmani Dharmanagorni Purbo Chandrapur amchaini Shemuli Guwala mungwi khoroksa hamjwk. Phiyaba swrapsani yagulo nugwi mankha twio kuphungjak Shemuli Guwalani mang kwthwi. Logi logino Dharmanagar sakhamnogo twlangwi thangkha bono nokni bororok, phiyaba thwikha hwnwi sakha bono sakhamnokni sak nainairok. Thwinai o hamjwk bwsai bwsa twiwi Dharmanagorni Purbo Chandrapur amchaio nok bara tongmani koktwma. Thwinai o hamjwkni khoroksa bwrwi bwsa tei khoroksa chwla bwsa tongo. সকালবেলা বাসন লইয়া গেছে আর কি, 10টা, 10:30টার দিকে। এই মানে কত সময় টুকাটুকির পরে আর পাওয়া যার না। এরপরে আটকে যে দেখা গেল যে পুকুরো গিয়া বাসন উসন এটা ফালাই, আর তাই জলে ভাসি একটু দূর হয়ে গেছে গিয়া। সেই নাকি আপনার বাড়িতে ভাড়া থাকতো না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। ওনার নাম জানেননি? শ্যামলী গোয়ালা। আচ্ছা, ওই স্বামীর নাম কাজল গোয়ালা। ওনার সন্তান আছে কি? ওনার একটা ছেলে, একটা মেয়ে। আচ্ছা, ছেলে কি করে? ছেলে পাগল। কোন জায়গায় আপনার বাসা? ইস্ট চন্দ্রপুর, ওয়ার্ড নম্বর 25। পূর্ব চন্দ্রপুর, ওয়ার্ড নম্বর 25, ধর্মনগর পৌর পরিষদ। হ্যাঁ, হ্যাঁ, পৌর পরিষদ। পুকুরটা কি আপনার নি পুকুর? হ্যাঁ? পুকুরটা কি আপনার পুকুর? হ্যাঁ, আমাদেরই মামার পুকুর। এক বাড়িতেই। বাড়ির মধ্যেই পুকুরটা? হ্যাঁ, হ্যাঁ। এর আগে কি এই ধরনের ঘটনা ঘটেছে? ওই আরো কয়েকবার হয়েছে। Aboni slai swkangbo wainwi waithamno twio kulugwi thwinani naikha o hamjwk. Phiyaba gana ginini bororok bono twini khosawi tisamani bai bini langma chonani katimani koktwma. Haiphano tang salphungo khe kebo bono twio kwlaimani nuknai kwrwini bagwi chokha bini langma. Bureau Report, Chini Khorang.